Tere! Kell hakkab päike saama ja meie kena kohtumine siin õhtusel ajal. Siis täna siin Hitsa veebis. Olete te kõik minule siin toeks ja teeme täna selle seminari. Mina täna esimest korda proovin ja katsetan. Loodan teie poolehoidvale suhtumisele siis siin. Et kui sa oled suur auditooriumees, siis on tore, näed kõik osalejad, aga täna olete kõik seal ekraani taga peidus ja mina teid ei näe. Ja täna alustame siis veebiseminariga, seksuaalkasvatuse metoodikad. Ja mina tahan jagada neid metoodikaid, mida mina ise kasutanud olen. Kindlasti siin kuulajate hulgas on tarku ja tublisi ja kuulaks hea meelega teie soovitusi, aga täna siis räägin, kuidas mina olen siis need metodid kasutanud. Te võib-olla ehk saate endale ka midagi kõrva taha panna. Et olete te kõik valmis? Ja. Olen oma slaidi siis tööle ja kell ongi 7. Olete natuke jõudnud süüa, tööd koju jõudnud kõik. Nii, tänasel seminaril siis ma panin siia väikese sisukorra, et peatuks mõnel meetodil siis, kuidas käsitleda soolise stereotüüpe, kuidas alustada seksuaalsuse teemaga, seksuaalõiguste osa, siis kuidas seksuaalse arengu tretti, kuidas lapse seksuaalset arengut tunnis käsitleda. Teatame seksuaaltervisel, siis muidugi kondoom ja mõned meetodid ka kontrasepsiooni kohta. Mina olen oma tundides kasutanud ka muidugi nutiseadmeid. Ja siia ma teen siis esimese slaidi peale mõned võimalused. Et isiklikult mina armastan rühmi moodustada ikka niimoodi oma vahel jagades igasugused muud toredad meetodid, kus lapsed suhtlevad oma vahel, aga võimalik team appiga siis muidugi ka rühmi moodustada. Sõnapilvedeks olen ise kasutanud Padletit, Wordit ka, ühiskirjutamiseks siis Storyboard. Pildiseediates kollaasidest olen proovinud Kinemasterit. Kiiresti muidugi tagasisidet teha ja lapsed ise meisterdavad siis Kahoot muidugi ja Straubol ka on hästi kiire, aga Kahoot meeldib lastel endile ka koostada. Ja aga muidugi ka see paper ja pliiats, see tahvel ja kriit ja ääl ja kehakeel ja naeratus ja see on minu mõelest selline isiklik kohalolek seksuaalkasvatuse juures kõige olulisem, aga lapsed tahavad ikka proovida uusi vahendeid ja vahete vahel on siis vahva siis digiseadmeid kasutada. Mõned head raamatud lisaks meie toredatele õppematerjalidele, mis ju 8. klassis on väga hea komplekt, 7. 6. kõik 5. kõik uued komplektid olemas. 8. õpik on kohe ka väga hea ja töövihiku harjutusi huvitavaid toredaid. Aga alati on tore varieeruda ja kuulata ja õppida kolleegidelt. Ja üks raamat, mida ma kõigile soovitaksin, on siis Raisa Cacciatore laste seksuaalkasvatus. Ja kui ma siis möödun nädalal käisin Apollo poeg, muide ma soovitan kõigil minna, see maksis ainult 9 €, muidu maksab vist üle 20 ja seda raamatut olen ma soovitanud, kui ma lastevanematele käin loengut tegemas, siis alati, et igas peres, kus kasvavad väikesed lapsed, võiks selline raamat küll olemas olla. Enesele harimiseks siis kirjastusmeditsiina raamatud on kõik väga head ja üks väga hea raamat on seksuaalsus, kus on nii anatoomiline pool üksi pundigi lahti võetud, kui ise ennast arendada tahad ja uurida. Siis Susan Pinkeri sugude paradoks, et kuidas mõista mehi ja naisi, et mehed ja naised ongi erinevad ja tõesti ongi erinevad, aga mitte nii erinevad, et me üksteist mõista ei võiks.
ajaloo poole pealt ja silmaringi laiendamiseks siis seksuaalsus eri kultuurides. Aga ma arvan, et kõigil on kindlasti tuttav ka ma kohe jagan teiega ekraani, tuttav ka seksuaalkasvatus teisele ja kolmandale kooliastmele, mis on veebis vabalt kätte saada. Ja üks hea materjal veel, mida ma teile näitaksin, on siis, kui ma räägin soolisest võrdõiguslikkusest, siis on soolise võrdõiguslikkuse teemade käsitlemine põhikooli gümnaasiumi ühiskonna õpetuses. Jälle veebis kätte saadab kõik kenasti ja väga hea materjal, meetodeid juurde toodud. Ja sellised toredad ja head asjad. Kas te kõik ilusesti kuulete mind, jah? Jah. Väga hea. Nii. Siis soolisest stereotüüpe tuleb tingimata ennem kui päris alustada seksuaalteemadega, seksuaalse küpsemisega, siis päris mitu tundi mina olen käsitlenud vähemalt 3, isegi 4 tundi. Ma arvan, et see aeg ei ole maha visatud aeg. Hoolimata sellest, et me arvame ja ka tihti kogeme, et noored on palju vähem stereotüüpides kinni kui me ise ja meie õpetajatena jälgida, mis moodi me suhtleme poistega, tüdrukutega, millised hoiakud meil on, et siis mõned võtted ja mõningaid võtted on siin erinevatel koolitustel, mis mina olen õppinud siin Merike Kull ja Tartu Ülikooli poolt doktor Sikostis salatoimiku tuli mingi koolitus siin mõned aastat tagasi ja siljuti käisime siin jälle ühel koolitusel, siis on siis selline tore tabel, rühmad, jagada rühmadeks lapsed ja teha 3 lahtriga tabel. Ja hetkel, mis teid pähe tuleb, kõik sõnad, mis seostuvad mehelikkusega või naiselikkusega, panna siis nendesse veerdudesse. Lapsed alati küsivad, et õpetamisena keskmisse lahtrisse tuleb. Et mina olen öelnud, et selle jätan praegu tühjaks, et ärme sinna midagi kirjutage. Lapse keskmine lahtar oli selline väike, ärme sinna midagi kirjuta. Ma olen kirjutanud ka tahtli peale siis sellised märksõnad abiks, millest nad siis lähtuvad. Et vahest, kui ma neid tahtli peale ei ole kirjutanud, siis lapsed hakkavad mõtlema, et istakene, mis asja ma sellest naisest ja mehest siia nüüd siis kirjutama pean. Aga ma olen siis kirjutanud, et bioloogia, sootunnused, välimus, iseloom, kohustused, tööd, positsioon, asjad ja mis teil iganes tuleb mehe või naise kohta pähe, pange kõik kirja, et mis käib nagu mehe kohta, mis naise kohta. Ja siis tegelikult 10 minutit on kõvasti, siis on juba neil kõik mõlemad veerud täis, aga ma olen teinud poisterühmad ja tüdrukutarühmad. Ja nii gümnaasiumis kui ka põhikoolis see töötab väga hästi ja isegi kui need samad lapsed, kellega ma olen põhikoolis seda ülesannet teinud, gümnaasiumis see jõuad, ma vahest küsin, et kas te mäletate ka ja tegelikult me eriti ei mäleta ja siis ma olen vahest öelnud, et aga nüüd kui sa kirjutad ja me oleme põhikoolis seda arutlenud, et kas sa ole nagu vähem stereotüüpne. Ja tuleb nentida tõepoolest, et need lapsed on öelnud, et jah, ma olen mõelnud nende asjade peale. Ja kui siis on postrit valmis, olen ma pannud nad tahvi peale. Muidugi seda võib kõige ka nutivahenditega teha, täpselt sama ülesannetiks ole. Ja siis ma kirjutan sinna keskele bioloogia ja ütlen, et no nüüd tõmbame kõik siit naise ja mehe lahtrist kõik, mis käivad bioloogia kohta, meie sootunnuste kohta, mis ei sobi, mis on ainult mehe omad ja mis on ainult naise omad, et tõmbame see bioloogia kõik kokku. Ja siin me tõmbame need sõnad, mis bioloogilised sugu märgivad, tõmbame kõik maha. Ja alles jäävad siis ülejäänud sõnad. Ja siin ma ütlen neile alati, et vaat, mis on nüüd siis teeme, et ma tõmban siit maha naise ja tõmban mehe ja kirjutan selle asemel hoopis vastupidi mees ja naine. Mis siis järgi jääb taas, et on see hästi selline vahva, vau või oh ja lapsed ohkavad, et oota, mis mõttes
Ma siin ma küsin ka, et kas see sobib. No ei sobi, no mis mõttes sobib. Ja siis me hakkame arutlema, et kas tõesti ei sobi. Ja kui me oleme läbi arutlenud, siis nad jäävad neid postreid vaatama, ütlevad, et no tegelikult ju jah, pole ju vahet. Ja minu see laste emotsioon on nii tore seda ülesannet teha. Aga ennem kui me hakkame siis seda arutlema, ma ennem siin ei rääkinud, et kui meil on see valmistanud postrid üleval, siis ma muidugi ütlen, et no nii, nüüd poisid vaadake, milliseid mehi teie klassi tüdrukud siis soovivad või millisena nad näevad ühte tõelist meest. Ja nüüd tüdrukud vaadake, millisena teie klassi poisid või mehed näevad siis tõelist naist. Ja siis muidugi ka kõik ootavad ja vahest ma lasen neil endal ette lugeda. Ja teinekord on siia igasuguseid sõnu kirjutatud ja pilte joonistatud ja see on niisugune vahva ülesanne. Aga minu meelest on tund oma ülesande täitnud, kui siis lõpuks on siis oleme need bioloogia eraldanud ja mehe ja naise rollid vahetanud ja tulemuseks on see, et ega vahet ei ole. Ja see, et kuidas stereotüübid istuvad meie sees. Kas te olete ka seda ülesannet teinud? Mitte niimoodi. Ahaa, et muidugi seda võib palju varieerida. Mina olen teinud ka nii, et just noorematega, näiteks 7. klass ja isegi 6. Et milline poiss või tüdruk meeldib või naiselik naine, mehelik mees võib öelda, aga võib öelda, et noh, milline poiss sinule meeldiks või milline tüdruk ma siin alles tegin 7. klassis. Ja siis vanad ajakirjad, ajalehed, Eesti Ekspressis ilusad värvilised pildid ja sealt pildid, tekstid. Ja siis nad kannavad ise ette ka ja siin oleme siis arutlenud, et kust tulevad stereotüübid, et sellised vahvad plakatid jäävad siis seinale. Ja lastele meeldib tohutult lõikuda, väga isuga kõik teemad. See on vahva selline sildimaterjal, aga siis lapsed kannavad alati see ette ka. Ja mis on vahest üllatav olnud, kui ma 12. klassis tegin seda posterit siis nende lõikamise ja piltidega, siis üks rühm siin alles hilja aegu, kus oli siis suured kämblad ja raha ja mis oli siis mehele kõik pandud, et no nii stereotüüte plakat, kus vähegi olla sai, siis sa vaatad, et võt, sellest läksist tuleb vist ikka väga palju veel pingutada. Et võt, selline lugu. Siis muidugi arvamuse joon ja väitlus. Et ütle stereotüüpse väite, selle võib teha neljanurga mängu ka, aga mina olen teinud seda arvamuse joont, et jah ja ei. Et näiteks tahvli peale tegelikult on jah, nõustu väitega ja teised, kes ei nõustu, lähevad siis sinna klassi taha, teised poole kappide juurde näiteks. Siis ma ei ole öelnud palju väiteid. Olen öelnud, muidu läheb aeg kõik ära ja see ei jõua arutleda. Aga olen öelnud niimoodi 3 väidet. No 4, aga rohkem mitte. Ja kui on väga suur klass seal, mõni klass on seal linnas on see 30 rühmad. Väikestes põhikooliklassides muidugi on lihtsam, aga kui ikkagi on seal 10, siis ma olen lasnud niimoodi 5 kaupa arutleda ja pärast siis mõlemad rühmad ütlevad siis oma kommentaarid, miks nad on nõus ja miks ei ole. Me esialgu nagu väitlema ei hakka. Et väitlusega võib eraldi teha, aga väitlusega mina olen leidnud ka, et väitlusega ta veel ettevaatlik, et kui on stereotüüpsed väitlused, siis me teame psühholoogiast, et kui inimene peab tõestama väidet, siis tal on kalduvus jääda oma arvamuse juurde, et inimene tahab olla selline kindlameelne. Ja ma ei ole väga lasnud väidelda stereotüüpsete väidete poolt. Et see võib, ma millegi pärast kardan, et see võib kuidagi alateaduslikult neile kinnistuda ja ma ei ole lasnud väidelda selle poolt, et aga arutleda küll ja ma olen alati kommenteerinud siis, et kas ei või jaa ja hiljem, kui me oleme teema läbinud, stereotüüpidest rääkinud, siis ma olen teinud seda sama ülesannet uuesti, et kas on nüüd siis vahe ja kui keegi jääb ikkagi enda stereotüüpse arvamuse juurde, siis laseme põhjendada ja noh, see on siis nüüd lapse enda arvamus, et me ei saa öelda, et vale arvamus või mitte, aga ju tema on siis õppinud sellest, mis ta on parasugu õppinud. Muidugi on head videoklipid stereotüüp.ee,
ja ma jagan teiega siit. Kindlasti te olete võib-olla kohanud seda ja kasutanud. Nii. Ja siin on Sotsiaalministeeriumi kampaania raames tehtud videoklipid. Ja siin on 7 toredat videoklippi. Ja seda siis hiljem need videoklippe analüüsida. Ja et millist stereotüüpidest kantud kohtumist oled ise kogenud, mida oled märganud nagu klassis või koolis või kas siis kodus näiteks, kellel on vennad õed, et kas teid on erinevalt koheldud, olete te tunnud ennast ebaõiglaselt kohelduna ja kuidas ennast kehtestada, et see on ka oluline asi, millele tähelepanu pöörata. Ja see reklaamide analüüs on muidugi ülivahva, et mul on siin mõned reklaamid, mis nüüd eriti gümnaasiumiklassides, aga ka tegelikult 8. klass on hästi vahva, mida mina olen näidanud, on siis selline vahva, mis ka lapsed naeravad ja siis oleme arutlenud, ma kohe jagan teiega, on siis sellised reklaamid, kus näiteks mehed ja naised, mehed asuvad siis sellised naiste asemel seksistlikese reklaamidesse ja siis on muidugi palju nalja ja siin me oleme arutlenud, et kas naise kehaga millegi müümine, et kas see on nüüd selline kena asja või mitte, siis ma jagan teiega veel siin, alles siin mõni aasta tagasi oli Tallinna 2012 Tallinna Tehnikaülikool tahtis siis kangesti tüdrukuid rohkem endale meelitada sinna õppima ja siis oli üliseksistlik selline reklaam ja IT-kolleeg tegi muidugi kohe vastu reklaami. Et ma jagan teiega seda, kes on võib-olla seda vaadanud, et minu mõelest siin tuli 8. klassis, aga gümnaasiumist tuli väga, väga tore arutelu, kus siis neiu väidab, et ei meie jakka tööl käima eksju ja meetub raha koju ja muud sellised asjad. Me tulime sellepärast ikka ainult ülikooli, et endale hea ja rikas mees leida. Ja kohe siis vastureklaam. Vastureklaam siis, ei, see ei ole see, mis ma teile nüüd praegu jagasin. Kohe ma panen siis, võtta IT-kolleksi vastureklaam. Oli siis selline vahva, kus siis meie leiame endale ülikoolis targa naise ja et meie ei taha sellist naist, kes ainult mehe raha laiaks lööd ja tööli taha teisse ja muud sellised asjad. Et siis muidugi üks, mis sa mõtlema paned, et kas näiteks kunstiprojektid on siis Piret Räni 21. sajandi aabits. Ja kas teie olete kasutanud seda tunnis või näidanud või vaadanud? See on siis nüüd tõeliselt vahva kunstiprojekt ja ise ma mäletan aastate taguselt, nüüd on õnneks meie tänavapildis on sellised reklaame vähem, aga aeg-ajalt libastumise muidugi on, kui selle ABC Kinga reklaam, mis kohe ka ruttu ära koristati, siis ise ma mäletan seda Selveri reklaami väga hästi ja seda pakendite reklaami ja silikooni reklaami, et või siis see lõpumüük. Et aga õnneks praegu on neid reklaame muidugi vähem. Aga lastega arutleda ja mulle meeldib, kui lapsed oskavad pärast välja tuua. Ma annan neile vahest kui kodu ülesand, et kas ise koostada siis mingi poster, video. Ma tean, et näiteks Tallinna kunstigümnaasium on teinud lõputööna videosi soolise stereotüüpide kohta ja võisid viia läbi mini uuring koolis
uurida emadelt isadelt, mida arvatakse siis. Ja üks ülesanne, mis ma olen teinud selle soostereotüüpide käigus, on ka rollimäng. Ja kuna me teame, et naised, teadused on uurinud, eks ju, et miks naised vähem palka teenivad, et naised väärtustavad ennast vähem ja küsivad ka vähem. Et gümnaasiumi astmes, siis on firma otsib töötajaid, olen siis valinud välja kaks tüdrukut, kaks poissi, kes on siis tööintervju läbi viijad, otsivad töötajaid. Ja siis poisid ja tüdrukud saavad siis, näevad töötajate nimekirja, millele kandideerida. Ja siis see noks mõttes nad peavad välja mõtlema, kuidas ennast tutvustada ja siis nad lähevad intervjuule. Ja siis ka kindla peale nad peavad mõtlema välja, palju nad palka tahavad ja mis ametikohal nad kandideerivad. Ja tõtt öelda, mis on üllatav olnud, ja tulebki välja selle mängu käigus, et tüdrukud küsivad näiteks, kui nad ka osakonjuhatajaks tegevdirektoriks kuhugi nad kandideerivad, nad küsivad vähem palka kui poisid. Ja üsna tihti on ka nii, et mis ma olen kogenud, et poisid nagu hindavad ennast tõesti kõrgemalt ja sekretärideks osakonnajuhatajaks valivad naised rohkem, tegevdirektoriks valivad tüdrukud seda ametikohta vähem. Et, ja siin me oleme pärast arutanud, et näete, mis selle rollimänguga välja tuli, et nii ongi. Et see ülesanne sobib nagu gümnaasiumile hästi, aga ma arvan, et miks ta mitte 8. klassis seda teha, et noh, miks mitte. Et ma kindlasti kleebin need linkid ka teile siia chatti, ma proovin need siis üles leida. Ja. Nii, otsin nad kohe üles ja kleebin teile siia. Näiteks, siin tuli mulle see. Nii. Nii, see on siis see piletrani. Muide need linkid on üleval minu aine kodulehel. Ja siis, mis linkid teil täpselt huvitaks? Kristi ütleb, et me saame need linkid ka koos salvestusega pärast välja panna. Otse loomulikult. Et sellised toredad ülesanded siis. Oled väited. Ja üks ülesanne, mis me oleme teinud nii 8. kui ka gümnaasiumiklassis, on stereotüüpide mõju tervisele, sealhulgas seksuaaltervisele. Ja lugud analüüs. Ja neid lugusi annab leida amad.ee lehelt, kus on foorum ja kus siis lapsed on küsinud erinevaid küsimusi. Ja muidugi neid võib ka ise välja mõelda, neid lugusid, kus on siis näiteks kondoomi kasutamise lood ja muud sellised asjad, et mis on siis seksuaaltervisega seotud näiteks. Või siis näiteks ameti valimine, et poistele, või mingi lugu, et poistele ei kõlba nutta või mehe ülesanna raha teenida, et kuidas siis tülli minnaks. Need lugus annab tõesti ise ka välja mõelda. Ja siis lapsed peavad sealt loost alla joonima näiteks stereotüüpsed väited ja siis pärast põhjendama, miks ta on stereotüüpne ja mis probleeme see võib tervisele tuua. Et amor.ee, jah, ma näitan seda amor.ee lehte ka teile. Et kus on tõesti suurepärane lehekülg, ma jagan teiega seda. Nii. Vot see lehekülg. Kas kõik näevad? Ma loodan, et kõik näevad. Amor.ee. Ja samal ajal Eesti Seksuaaltervise Liidu leht. Ka siin on kõik asjad olemas. Noorte nõustamiskeskused. Ja vot see on nüüd see lehekülg, kui ma natukene kõrvale põikan enne uue teema alustamist. Siis siin on küsi nõu, kindla peale lastele, kus nõu küsida, tutvustada seda lehekülda, aga see ka, et see foorum, siit saab lugusid, foorum.
ja erinevad teemad, mida siis noored ise küsivad. Ja siin on ka veel küsimuste vastuste rubriik, et kus saab siis kiirelt, leia kiirelt, siin on erinevad kategooriad ja sellised asjad. Ja võib ka otsida siis selle fraasiga, et minu mõelest on see üks tore ja asjalik tööriist kaasa arvatud abivahendeks ju kõikidele. Ja üks meetod veel, et noh, sisse juhatuseks näiteks. Et on siis iseloomu omadused ja siis tuleb otsustada, et kas see iseloomustus sobib näiteks rohkem Kallele või Pillele. Sobib see rohkem Kaarlile või Marisele. Või siis koosta, joonista pilt, koosta kirjeldus, et milline võiks olla sinu väike poeg. Ja milline võiks olla sinu väike tütar, ühe väikese poisiportree, tüdrukuportree. Et see võib olla täiesti vabalt ka näiteks sooliste stereotüübide selline soojendus, harjutus sisse juhatuseks. Et siit saab ka ilusesti edasi minna. Et kas kellelgi on küsimusi stereotüübide kohta? Näiteks siin on reklaamid, et see ABC kinga reklaam ja siis need samad. Ma arvan, et kui me saame teile esitluse ülesse, siis on siin mul esitluses ka on palju linke, ja ma võin neid siia juurte veel lisada, kui me need üles laeme, eks ju. Et siis saavad kõik pärast siit leida ja pärast järgi vaadata. Ja kui me nüüd alustame seksuaalsuse teemaga oleme stereotüüpidest rääkinud, üks tore ülesanne, see sobib igas asendis. See sobib suurtele, väikestele, kõikidele. Ja muidugi seda võib nüüd patetiga teha, võib teha sõnapilvega, kui nutivahendid kasutada. Aga lihtsalt kirjutad tahvile, seksuaalsus. Ja iga üks siis annab neile seal tingi ridade kaupa kriite ja tulevad karja kaupa ja 4-5, kesi üksine pidi julge, 4-5-6, kesi palju sõna tahvi juurde mahub. Ja kõik sõnad, mis pähe tulevad, kui öeldakse seksuaalsus, mis sõnad pähe tulevad. Ja siis, kui nad kõik ennast ilusti istuvad, siis ma kiidan neid, kui tubli, kui jälgi te kõik kirjutasite. Ja oleneb, mis sõnad sinna just parasiku tulevad. Sinna võivad tulla kõiksugused sõnad. Mina olen alati öelnud, et sõnad on okei, aga et mis on siis nagu ropud sõnad või ebameeldivad sõnad või solvavad sõnad, et kuidas on see kokkuleppe, et kokkuleppeline, et kui mõned sõnad võivad inimesi solvata, siin ei kasuta neid, et te olete just parasiku selles vanuses, et juba teie sõnakasutuse järgi otsustakse teie üle. Ja siin on, selle juures on ka hea ära seletada näiteks mõisteid. No näiteks homood, teded, teid ja igasugused muud, mida ikka keegi klassis alati kirjutab. Ja võt siin on hea nüüd ma lahterdan, et näete, te lõite ära, et siin tunnete pool, et kas armastus sobib. Mõnikord mõnes klassis ei tule üldse sõnu. Ja siin ma ise pakun natukene, et kas armastus käib seksuaalsuse kokku? Jaa, käib. Ma küsin, kas hirm käib? Siin on natuke mõtlevad, jaa, käib. Ja siis ma küsin, et aga mida karta? Et mis on nagu hirmud? Ja võt siis lapsed ise ütlevad, et me kardame ikka haigused on ja rasedaks võib jääda. Ja siis ma alati küsin ka, et aga kas see võib hirm olla, et ma üldse lapse ei saa? Et ma ei jää rasedaks või et ma ei saa isaks või emaks. Et oh jaa, seda võib ka karta. Ja kas uudisimu sobib? Ja võt siin me siis lahterdame sõnad, et mis on nagu selline tunnete pool, mis on selline sotsiaalne pool nagu seotud meie suhetega ja mis on siis bioloogiline pool. Nii, et gei teemat ma tänases loengus ei käsitle, aga gei teema kohta, kuidas homoseksuaalsed tunnis käsitleda, see võiks olla tõesti eraldi veel seminari ja teema, aga ma käsitlen seda kinda peale, erinevalt natuke põhikoolis, erinevalt gümnaasiumis erinevalt. Ja noh, kuna praegu meil on see kooseluseadus hästi populaarne ja sellest palju räägitakse, et see on kindlasti oluline. Ja see on kindlasti oluline käsitleda. Ja aga muidugi seksuaalsuse juures kindlasti mitte öelda, et ega sellest midagi halba ei ole, kui sa ütled, et tüdruk ja poiss ja poiss otsib tüdrukud või mees otsib naist, aga reeglin ikkagi sinu kallim, ma kasutan sellised neutraalsamad sõnu.
et kas kallim või partner. Et me ju tegelikult ei tea, kes võib olla klassiska identiteedilt ju homoseksuaalne, me ei tea seda. Ja selleks, et nad tunneksid ka kaasatust tundi, et nad ei tunneks ennast kõrvale tõjutuna, et näed, et mees otsid naist või poiss otsid tüdrukut ja tüdruk poissi, vaid partner, kallim, kaaslane, armsam, et need on palju sobivamad sõnad isegi. Aga ei maksa ka endale ette itte, kui lihtsalt ütled, et poiss ja tüdruk ja tüdruk ja poiss, et mis siis kikka siis on. Ja nii ongi, et kui nad on need sõnad ära kirjutanud, et me oleme sündides seksuaalsed olendid. Ja saabki kõik need seksuaalsuse aspektid välja tuua. Ja kui nüüd tagasi minna korraks selle seksuaalsuse teema juurde, et ma alati küsin ka, et millal see seksuaalsus inimese peale saabub. Kõik siis pakuvad, et 10, 11, 13, 15, murde, iga, 18 ja siis ma ikka naaran, et ahaa, et lähete mööda tänavad nüüd täna koju siin ja plaksti järskub kõmaki vastu pead, lendab seksuaalsus, siis sa lähed koju, pea uimane, ei tea, mis sellega nüüd peale hakata. Siin nad muidugi naeravad ja siis ma küsin, et noh, et kas teil on kodus väiksemaid õdesi vendi, et kui ta nüüd koju toodi, et kas ta oli kohe väike poiss või ta muutus pärast hiljem selleks ja siis läheb jälle palju nalja ja naerda. Et noh, tegelikult me oleme sündides saadik väikesed poisid, väikesed tüdrukud, et seksuaalsus on meil selline kaasasündinud omadus ja nii see on, me oleme ülini seksuaalsed olendid ja see seksuaalsuse teema on normaalne, see ei tekita enam sõna seksuaalsus, et nad peaksid seal kihistama või naerma või muretsema sellepärast, et võt nii on. Seksuaalõigust juures ma võib-olla väga palju ei peatu. Ma arvasin, et ma saan kiiremini, ma elus esimest korda seminari teen, aga ma vaatan, et palju juttu ja palju rääkida ja nüüd edeneb nagu aegasemalt. Aga seksuaalõiguste kohta on ka töövihikus, 8. klassi töövihikus palju torejaid harjutusi. Seksuaalkasvatuse õpperaamatus, mis ma teile näitasin teisele ja kolmandale kooliastmele. Aga tähtis on rõhutada, et sinu õigused lõpevad seal, kus algavad sinu partneri õigused. Ja muidugi seadused välja tuua. Et näiteks mina olen teinud sellist ülesannet, et millised neist on seksuaalõigused. Ja siis mul on niimoodi segamini aetud, et näiteks kui me siin võtame selle viimase, et sul on õigus seksuaalteabel ja vaadata pornot. Ja et kas nad siis ütlevad, et on see seksuaalõigus või mitte. Ja siis saab sealt edasi nagu pornost rääkida, et seadust tuua, eks see välja. Ja siis, et sul on õigus privaatsusele, et siin saab tuua ka need lood kenasti välja, et sul on vaja kinoraha, kargad vanemate magamistuppa sisse ilma koputamata ja ütled, et isa anna raha on. Et ja siin nad nagu näevad, et sellest polegi midagi imelikku, aga kui sina või näiteks sina oled näiteks oma sõbraga või oma kallimaga, sul on oma tüdruk kui poiss seal toas ja vanemad kargavad tuppa ja ütlevad, kuule, et poiss sa pidid mulle täna appi tulema, et mis sa siin nüüd siis passid siin toas veel, et mis tunne sul on, et on see, et igal ühel peaks oma kodus olema selline vaikne nurk ja üksteise privaatsust võiks ikka taustada. Siis me arutleme selle teema üle seal. Ja aktiivtöö siis seksuaalsest arengust, et seksuaalse arengu treppiastmetest, siis minul on sellised sedelid. Ja see ülesane meeldib jällegi. Ükskõiku vanalt, millisele klassile ma varaseku seda teemat teen, kas loengutes või oma tunnis viiendast kuni gümnaasiumi välja. Ja gümnaasiumi lapsed teevad seda väga hea meelega nii 11-12 klass. Ja on siis need seksuaalse arengu trõppiastmed, on siis suksed sedelid. Lihtsalt tavalised vahvad A4-st välja lõigatud sedelid olen trükkinud, mõned olen isegi vabakäega kirjutanud. Mõned punasega, mõned rohelisega, see pole üldse tähtis, aga väheke tugevam paper on hea. Ja siin nad peavad rivistama need sedelid niimoodi järjekorda. Ja siis on olnud erinevad rühmad, ma olen tavast klassist, kui suur klass, 4-5-6 rühma tuleb. Ja siin nad rivistavad ära, vaidlevad seal päris isukaales siin tegid eelmisel nädalal 11. klassi omad seda ülesannet. Ja ennem kui ma seda trepiast neid näitanud, siis seda slaidi ma ennem ei näita, vaid siin ma jutustan neile loo. Ja siin ma jutustan neile loo ja
Maritist ja Peetrist. Aga alati ma ennem küsin, et kas teie klassis on Marit või noh, kui ma loengut teen. Aga klassis, et ikka ma valin need nimed, keda klassis ei ole. Et, ja vahest ma ütlen ikka, et olge hea, ütled üks ilus tüdruku nimi, siis nad ise pakuvad. Ütled üks poisi nimi ja võt siis nende nimedega ma siis loojutustan. Ja kas te tahate nende lugu kuulda? Jaa. Neil hullu pöörase lugu meeldib. Jaa, ilma jutustan niimoodi, et Marit ja Peeter olid täitsa tavalised 8. klassi õpilased. Kui siis Marit ja Peeter olid täiesti tavalised 11. klassi õpilased. Ja Marit ja Peeter olid seal lasteaias ja altklassides ikka sõprustasid ka ja natuke nagu seal isegi olid sõbrad ja vahest noriti neid, et kuule Marit ja Peeter armund paar ja vastjabiellute ja muud sellised asjad, aga nii see jäi. Ja nüüd on Marit pidanud Peetrit natuke selleks lapsikuks, aga praegu ta käib Kristjaniga. Ja aga Peeter saab Maritiga väga hästi läbi, nad elavad seal lähestikku ja koos ju kasvanud. Ja ta alati märkab Maritit, aga Marit jah käib Kristjaniga, kindel paar. Just on teid asjade vahel näest korvpallivõistlus. Ja Peeter pani küll tähele kohe, et Marit istus täpselt sama pingi peal, kus nemad poistega oma spordikotid viskasid. Ja muidugi võistlus oli pingeline, Peeter viskas mitu korvi ja võitsid, kõik olid väga õnnelikud ja kallistavad ja musitavad seal ja hurraa ja tüdrukud seal võiskavad ja... Ja Peeter hüüab Maritile, et ole kena, too minu kott kaselt ära, et ma ei viitsi sinna teise otsa tulla. Ja Marit küsib, et võtab siis kotti, ma muidugi näitlen siis klassi, siis ka juukseid ja aran kotti ja siis Peeter seisatab keset saali, süda teeb põks, põks, põks. Ja Marit ka kuidagi nii elevile, et näed, Peeter need tegi temast välja nii kõva korvikütt ja nii see läks. Peeter pärast... Koju minne sõbraga küsib siis, et kuule, et kuidas sulle meie klassi Marit meeldib ja sõber ütleb, et no kuule Peeter, et kuule Marit on ju Kristjani tüdruk, et mis asja, kuule, mis sa hakkad siin nüüd vahele tegama või, ah ei ole midagi ära nüüd, mis ma nii sama, et ja võt õhtul unin Peetril peale ei tule, ikka kas Marit tuleb kooli või tule või ja nii see läheb, teed ikka Maritiga rohkem juttu ja Ja ühel päeval võtab südame rindu, läheb Mariti juurde ja Peetrit ka ei märganud koolis, et kuule Marit, et tule muga kinna, täna nii ja filme. Ja Marit ütleb, et oi muidugi tulen, ma vastin kõige filmi näha. No kuule, kas sul selle Kristjaniga ei tule mingit pahandust? Ei ole, Kristjanil on täna trenn ja igasugused muud asjad, et mul on täna õhtul täitsa vaba. Ja nii see läks. Oli küll Peetril Kristjaniga maad ja jagamist küll tüdruku pärast. Aga kõik teaksid, et Marit ja Peeter on paar. Ja ükskord, kui nad olid kinos, kallistas Peeter Maritit, sosistas talle kõrva ja ütles, et ma armastan siin väga-väga-väga. Esimesed suudlused, kaisutused ja kui nad valmis olid, siis nad ka seksisid. Ja siin ma küsin, et ütlege palun, ja lasen natuke väikse vaikuse, kõik mõtlevad, kõik on hästi aud vaiksed klassisarilikult. Ja siin ma küsin, et kas nüüd ka lugu võib olla päriselt olemas või olen mina suuke vana ja niimoodi räägin nüüdest juttu. Ja siin ütled, et võib küll olla täitsa normaalne. Ja siin ma lähen nende sedelete juurde ja tõstan siis nüüd natuke seal ringi ja mõnel rühmal muide ongi juba ringi see, aga seda me enne välja ei tee. Ja mõtlen, et ja nüüd läheb lugu edasi. Nüüd on lugu sedasi, et Kristjanil oli sünnipäev ja Marit ja Peeter oli ka kutsutud, aga Peeter oli täditütar Tiina Tallinnast. Ja Peeter ja Marit läksid koju, aga Tiina ei tulnud veel, jäi sinna veel pidutsema ja ei tulnud kööseks koju. Et Kristjanil hakkas Tiinaga nii hästi seal klappima ja tantsisid ja noh, hommikul läheb Peeter siis kooli ja küsib Kristjani käest, et kuule, kus Tiina jäi? Tiina läks hommikul püssi peale ja Peeter vaatab kavalalt Kristjanil otsa, et noh, kuidas siis oli? Noh, Kristjan ütleb, et noh, vägev oli ikka. Ja siin läheb ka just saab selle peale viia, et kas siis Peeter ja, või kas siis Kristjan ja Marit, või kas Kristjan ja Tiina siis seksisid või? Ja et kuidas poisid ka võivad valetada ja et kas mina olen see ainukene viimane, et kes ei ole vahekorras olnud. Et tegelikult võib juhtuda ka see, et tegelikult
räägitakse rohkem, kui asi väärt on. Et võib-olla, võib-olla Tiina ja Kristjan lihtsalt istusid jõuotsaasid juttu. Aga ma olen varieerinud ka niimoodi, et hommikul ärkavad siis Kristjan ja Tiina üles ja noh, õnneks kasutasid nad kontoomi. Pärast nad on Facebookis suhelnud, aga nad rohkem ei ole nagu rohkem oma kokku saanud enam üldse. Või siis Kristjanist ja Tiinast sai nüüd paar. Ja niimoodi võib seda varieerida, siis alati küsida ka, et kas nii võib juhtuda. Võib küll, see ongi tõenäolisem ja nii edasi, et nad rohkem ei kohtu. Ja mõned jälle ütlevad, et oi, see on hoopis tõenäolisem, et nad hakkavad hoopis nüüd käima, Kristjan ja Tiina. Et aga tegelikult hakkas nende suhe seksiga. Et aga see kondoomi lugu, et kui sa jutustad, siis ikkagi see turvaseks tuleb siia juurde, et see kuidagi jääb meil hästi meelde. Et võt selline lugu. Ja võt siis ma olen võtnud selle ette ja siin nad kõik näevad, et enamasti tegelikult lapsed teevad selle kõik enam-vähem sama algoritmi järgi. Ja siin ma küsin, et kui vanalt siis Eesti noored esimest korda seksivad, küll pakutakse erinevaid, aga noh 16-17. Ja siis ma alati küsin ka, et kumbad ennem poisid või tüdrukud. No ja poisid alustavad kuskil pool aastat keskmiselt, aga alati on keskmiselt, et ikka see kelluka kõver, et kui inimestest midagi me räägime ja arvudes, siis ikka see kelluka kõver, kes varem, kes hiljem, aga keskmiselt, et mis sa kunagi öelda, et täpselt nii ongi. Ja see, et trepi peal võib seista, oodata, trepist võib kiiresti üles joosta ja trepist võib alla tulla ja trepist võib minna hästi aeglaselt ülesse. Ja võt siin selle koha juures annab ka rääkida sellest, et olite kaheksandas, et miks tüdrukutele meeldivad vanemad poisid, mehed isegi täiskasvanud ja kuidas siis vanemad kogemustega partnerid ka noor poiss ja vanem kogemustega neiu, et kuidas võib hakata siis vanema partneripoolt peale käimine ja teinekord seksitakse uudishimusteks ju, teinekord sellepärast, et kardetakse partnerist silma jääda, et kas on päris armastus, et kas on inimesi, kes pole veel näiteks 16 ja 17 seksinud, aga kas on normaalne, kui inimene 30-selt pole seksinud ja kes see käsib meil seksida või me ise valime, et selle trepi juures annab hästi palju asju ära rääkida ja minu mõttes on see nii hea mudel. Ja raisakatsab toore mudel muidugi, joonis on pärit siis seksuaalkasvatus õpetaja raamatust. Et selline lugu. Nii, kas on küsimusi kellelgi? Aha. Ei. Jah. Ja mina olen ka nüüd see sama Amori lehekülg, mis ma teile näitasin. Olen ma teinud seda, et vaata, kui vaatamine ja näitamine on üks asi. Aga me oleme vahest siis teinud tunni niimoodi eriti teismelistega, kus me kirjutamegi kirja. Ja mõni agar poiss on ise nii julge või mõni napsakas tüdruk. Ja siis me küsime midagi. Ja siis nädala jooksul umbes, mis vastus tuleb, siis me oleme järgmisel tunnil siis jälle lugenud ette, et mida siis vastati. Ja aga teinekord jälle mõni klass on ujeda, me ei ole julgenud oma nimega, siis olen mina ise kirjutanud. Olen pannud sinna mingisuguse vale nime ja oma aadressi ja siis mis on vastatud. Et ma ei tea, ma olen ise ka korras on nõustajate grupis olnud, et mis siis mõtlevad, aga ma arvan, et see on päris hea ülesanne, et siis nad julgevad. Et oleme koos kõik niimoodi läbi teinud, et julgeda küsida, julgeda pärida ja et rumalaid küsimusi pole olemas. Ja selle seksuaalsuse teema lõpuks siis ongi see, et mina ise valin, et kes see ütleb, kui kiiresti ma mööda treppi lähen. Ja mina ise olen väärtuslik ja tähtis, et see enesinnang. Ja mul on õigus öelda ei ja mul on õigus öelda ka jaa. Et just see, et laps tunneks ennast oma kehas hästi. Ja ma arvan, et tund on läinud päris kiiresti, eks ole? Et ega teil selle vastu midagi ei ole, kui ma nüüd jätan natuke vahele. Ma tahaksin teile tutvustada ühte hästi head meetodid, mida ma ise alles õppisin aasta tagasi umbes, et filosofeerimise meetod. Kuidas teile sobiks nüüd? Jaa. Et ma jätaksin, mul on siin tõesti palju asju, aga mõtlen, et ma ei oskanud arvestada, kui palju mul aega läheb selle teema läbi. Ma küll tegin läbi, aga kui sa hakkad nagu kuulajatele jutustama, siis sa jutustad põhjalikumalt ja aeg on läinud väga kiiresti. Et kui ma nüüd klõpsutan, eks edasi,
see nõustamine abi ja need abitelefonid. Ja ma olen teinud ka seda, et see nõustajale kirjutamine, aga klubi tööna nõustamist lehekülge tutvustused või paari tööna. Et päivad noored tutvuvad nende lehekülgedega, mis abi sealt saab, ja siis nad peavad teistele näiteks järgmisel tunnil tutvustama need lehekülged kõik ära. Et see on oluline asi. Siis muidugi kondoomiga seotud müüdid. Müüdid on hästi tähtsad käsitleda vääruskumused. Et kuidas partnerit kondoomist rääkida, siis hiv.ee on see lehekülg teile tuttav. On see lehekülg teile tuttav? Jaa, väga hea. Siin on ju need videod, siin on kuidas rääkida kummi kasutamisest. See on hästi vahva lehekülg, hästi suureks abiks seksuaalkasvatuses tõesti. Ja millele tähelepanu pöörata, et on siis kuidas rääkida, et see on selline delikaatne teema, et kas viiendas klassis rääkida, mina olen muidugi tõstnud tildoita laua peale, aga ma ütleks selle peale tõsiselt huumoriga ja ikka lugude jutustamine ja küsimus, kellel on, kellel kaasas gümnaasiumi astmes ja 8. klassis kodutööna kondoon kaasasta ja järgmise tundi kaasa, midagi ei juhtu, kui ei ole, eks ole. Ei saa, muide, mul oli kord selline juhus, kus laps tuli väga õnnetuna ja ütles, et õpetaja, et isa ei ole veel elatisraha ära saatnud, et meil on praegu väga kitsas, mõtles, et kallis laps, et sa ei pea tõesti seda kondoomi ostma, et ole nüüd mõistlik, et aga enamasti ju toovad, et see on selle jaoks, et te julgeksite elus esimest korda selle ikkagi osta ja pärast, kui nad on ostnud, siis ma tahan lugusid kuulata, et mis tunne neil oli, kui nad ostma läksid ja mis nad mõtlesid. Sellel aastal üks noormes ütles, et mul oli küll tunne, et kassapidaja vaatas mind väga imelikult. Mina ütlesin, et kassapidaja vaatas lihtsalt siin sellepärast, et sa oled ilus poiss ja tore poiss, mitte sellepärast, mis sa ostsid. Ja võt selline vahva lugu oli. Ja ikka murekirjad müüdid jällegi. Ja see kondoomi joon on tore ülesanne. Kas te olete seda teinud? Ei. Et mul on sellised A4 peale trükitud sellised tegevused. Et teadmiste omandamine, kuni siis kondoomi õigest ära võtmiseni. Ja siis, kui on kondoomi tund läbi, siis turvaseksi tund läbi, hiivi-aitsi tunnid läbi, siis ongi niimoodi, et kõik, kes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 last saavad siis selle sedeli A4 peal ja peavad siis ritta võtma niimoodi õiges järjekorras. Ja teised on eksperdid ja siis palun siis eksperdil, ühel eksperdil püsti tõusta ja üles ette lugeda valju häälega, kui kõik on õiges reas. Või kui on vales reaas, siis ekspert peab minema õige koha peale panema siis selle lapse oma sildiga ritta. Ja siis, kui loeb ette ja kõik on õige, siis kõik me plaksutame ja siis kõik saavad, kes olid siis kondoomijoone tegijad, saavad veel auhinnaks veel ühe kondoomi või saavad mitu kondoomi ja võt siis selline lugu. Viiendas klassis muidugi me tegime torad ülesande, et me harjusime, algul ei julgenud nad puudutadagi, siis me kõik puhusime ühe tunni. Ja kuuendas, puhusime kõik, me tegime nendegi igasust asju. Ma arvan, et see ei ole üle pingutatud ja meil oli päris lõbus ja tore. Ja hiljem tahtsid kõik kaasa võtta kondoomi ja ma andsin neile kohe kaks tükki, et vaadake ja mängige ja pange sinna vett sisse, aga mitte koolimajas. Ja tõesti koolimajas ühtegi ei olnud, sest nad tunnis tõesti vabalt võisid puhuda, elektrit hõõruda, panna neid lakke, teha mida iganes. Ja paugutada ja päris tore oli. Et selleks, et me harjume, et see on tõeliselt selline vajalik asi ja mitte karta. No, selline ahulesene. Ja tund hakkab meil lõppema. Ma arvan, et me peaksime veel ühe seminari tegema, mulle tundub. Sest üks meetod, mis ma olen kasutanud, on siis kontraseptsiooni meetod. On loo jutustamine, senaarium, aga siin me seda enam ei jõua ja ma ei tea, siis me peame kokku leppima siis, millal me teeme järgmist seminaari. Ma natuke lõpsutan siin, et me täpselt lõpetaksime.
filosofeerimist ma ka näen ka jõudnud, eks ju, aeg läheb väga kiiresti, nii et mul kuskil kaks meetodit jäi veel siin teile rääkimata. Aga oluline sõnum, mis seksuaalkasvatuses on, mis ma alati ütlen ka iga loengu lõpus ja tunni lõpus, kui meil teema läbi saab, on siis see, et ära kiirusta. Ega siis seks pole rongi peale jooksmine, et 5 minutit läheb ära, et tapik kenema, saan 17 ja otsige mulle keegi ruttu, et ma pean täna ka normaalselt inimest hulka saama, eks ju. Et see tõesti ei ole kiirustamine ja ära tee kunagi milleks, milleks pole sul soovi, ära teeskle, õppi seadma piire, julge küsida, aga ka pakkuda abi ja viimane slaid on alati siis, et seks on jagamine, seks on kaunis kingitus ja turvalist armastust teile. Ja mina sooviksin teile ka turvalist armastust, eile oli sõbrapäev ja mul oli teiega siin tore, küsisite üsna vähe ja ma tänan teid südamest.